sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr saqlaq arjeq laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan khawf tiqpov, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, yaerbof-anr nae ghaq yur-awr nae-euq ghaq bif mawf mir-a. Iqnan-aq, Daqbir nae-euq nargawr gawrma yapuq yamawr-euq, nuima huiq-eu hawr-eu nargawr gawrma-euq garkawv tiqkawv lof-aer ja sawr mawf nya. Mirnui khof-anr nae tsuifnui khof 2020 khof-anr keuvni-euq Covid 19 laer kur-eu nargawr gawrma keuvle taq-awr nae, mirkhanq doeni-euq arjuir arjuir ghaq-anr nae nyawq ler taq nga laer aer-eu mae. Arlawq, arsaq saqler ngae-aq, armyav ghaq nyawq ler-awr nae, armyav ghaq shir-awr nae saqler-eu laer maqaer nya. Hae, heulof-aer nargawr gawrma keuvle taq-awr jav-eu aryamq lafkhoer, aqdui aqjox haw-awr aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlar. Yaerbof yawoer lafkhoer, 2 Saqmeuqlav deuvma 24, deuvzaq 1-anr nae 25-euq lafkhoer, Daqbir-euq daefzir-anr Irsaqleqlav mirkhanq-anr nargawr gawrma keuvle-euq garkawv bofanr taq-euq mae. 2 Saqmeuqlav deuvma 24 deuvzaq 15 lafkhoer aertaq-euq, khoermirnae, uqshawq pawnae ardanq bae-awr tsaqtsov taq-euq aryamq-anr keuvni, Ya've Miqyaer nae Irsaqleqlav-euq khoertav nargawr gawrma bi keuvle-euq mae. Khoerngae, Daq meuq-anr nae Beqlarsheqba meuq-anr keuvni jawr-eu tsawrhaq 70000 ghaq, 70000 ghaq shir-euq mae. Teumirnae yawluiv luiv-aer ya aer nar, nargawr gawrma khoer keuvle ngae tiqjawr, Daq meuq-anr nae Irsaqleqlav laftav tavsaq meuq-anr nae Beqlarsheqba meuq-anr Irsaqleqlav mirkhanq lafov ovsaq meuq-anr keuvni-euq tsawrhaq 70000 ghaq maqngeur nar, 70000 ghaq shir-euq mae. Heu-euq maeqhu khawf jav haw-awr, heu-euq maeqnan khawf ghawqmya pov jav haw-euq mae. Nargawr gawrma heu mirtsaq khoertav khoerngae nan taef-aer pyeuflar-awr nae jir-euq maqngeur. Hae, iqnan nargawr garkawv povtser haw-eu tsawrhaq deuq aer-eu, aqyawf yar khof-anr aqyawf nargawr gawrma dovlar nga laer aer-eu mae. Yawjeq majeq 1720 khof, 1720 khof-anr กาฬโรค laer kur-eu, paqladawq nar plague laer kur-eu nargawr dovlar-awr nae, teungae boftaq-eu taef-aer tiq sae ghaq tiq khaq ghaq shir nga laer aer-eu mae. Khoernar, 1820 khof-anr, 1820 khof-anr cholera laer kur-eu nargawr dovlar-awr nae, tsawrhaq armyaer arkhaq ghaq-anr nae, armuir arsae ghaq-anr nae shir-eu mae laer aer-eu mae. Khoernar, 1920 khof-anr, arlawq, 1920 khof-anr ไข้หวัดใหญ่สเปน Spanish flu laer kur-eu nargawr gawrma khoer dovlar-awr nae, dzeurlaf ngae 100 khof khawf ngae de. Nargawr teu baqdanae 50 lam ghaq maqngeur nar, 50 juir ghaq dzaeqni shir ngaq jeq. Narhaeq, iqnan 2020 khof-anr uqsoe aer-eu lof-aer, COVID-19, COVID-19, COVID 19 teu mirtsaq khoertav doeni oeq juir ghaq dzaeqni, oeq lam ghaq dzaeqni nyawqler taq nga laer aer-eu mae. Khoer-euq lafkhoer nae arsae arsae ghaq-anr nae, arkhaq arkhaq ghaq-anr nae shir-euq mae laer, arsaq saqler ngae armyav ghaq shir-eu laer lawnmr-a maqsiq. Aerkhawf, haeqnymr-mr dzeurlaf ngae, 3000 khof khawf lar ngae, 3000 khof khawf lar ngae, sanqpaq Daqbir-euq zir-anr ghofler-awr nae, khoerngae khawf nargawr gawrma keuvle-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq 70000 ghaq, 70000 ghaq dzaeqni yashir-euq garkawv-anr ghofler-awr nae, ngar tiq yawluiv luiv-aer ja ma de. 2 Saqmeuqlav deuvma 24, deuvzaq 25-anr keuvni anr-eu garkawv ngar yawluiv luiv-aer ja ma. Aqjeq pyeuflar nga laer aernar, sanqpaq Daqbir aqyawf teungae mirkhanq sarlar-awr, mirkhanq deuvghaq-awr nae sanqpaq geuflar-awr nae, aqyawf nymr tsov muiq, miqzaq ghawqmya ghaq sheuq, aqyawf nae khar noeq-eu lof-aer noeqtaq-eu lof-aer aqyawf mr ghaq jir-euq taf nar, tiqnan keuvlar ngae aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nanqmyaq gui mawf nga. Tsawrhaq nanqmyaq gui-eu khoer-aq, guirzaq armyav ghaq jawr nga. Aqcawq-anr guirdeuv deuv ghaq-ir nya paq-aer, khoermirnae nanqmyaq bi gui-euq mae. Nanqmyaq gui-eu teu-aq, aqyawf maqdir-aq yawdoer yawlaeq laer maqngeur ya. Dzeurlaf ngae bawrtsanq-anr bawrdanr can ngae khawf, Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq-awr nae nanqmyaq bi gui-euq mae. Nar nanqmyaq gui ngae tiqjawr, 1500 khor yabif-aq, Miqyaer-anr damqnaeq-eu, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr yawqghaq navluf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq ma laer, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae gui-euq laer aer-awq. Aerkhawf heupov-aq, sanqpaq Daqbir aqyawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur. Miqyaer-anr maqnarhaq-aer, Miqyaer maqaer-eu gar, aqyawf ngaq-euq guirmaf armyav ghaq jawr nga, ngaq-euq guirzaq armyav ghaq dovlar nya nga, ngaq-euq guirmaf arnavni huiq-eu jeq nga laer aqyawf siqnya mawf-eu jeq nga. Teumirnae aqyawf bi gui-euq mae. Khoerngae tiqjawr, Yorbaq laer kur-eu aqyawf-euq kuirlaf yawhuiq yawmanr tiq ghaq aqyawf aernaeq mae. Sanqpaq-or, maqtsaq-eu paq nga-iq, aqjeq mirnae gui-eu laer aer le. Miqyaer nawq-euq guirzaq deuq-anr aryar aryar myav khawf bimyaq lar nya taef-a. Aerkhawf, guirdzoeq aqda Yorbaq sanqpaq Daqbir-anr maqpyaer ghaq nya-eu mirnae, sanqpaq Daqbir nae bipyaer ghaq-awr nae nanqmyaq ya ghov-ir mae. Nanqmyaq ghov-ir ngae tiqjawr, aqyawf daq meuq-anr nae, arlawq, Irsaqleqlav mirkhanq laftav tavsaq jav-eu meuq-anr nae, Baqbeqlar Sheqba, Irsaqleqlav mirkhanq lafov saq jav-eu meuq-anr keuvni ir-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nanqmyaq gui-ir-euq mae. Gui-ir ngae tiqjawr, zaqguq zaqyo aqli guirdeuv deuv nya-eu arsaer arsaer ghaq-anr nae, arkhaq arkhaq ghaq-anr nae, dawqtawvluf arjuir ghaq dzaeqni jawr nga laer yagui mawr-euq mae. Nar khoernar ghoflar-awr nae, sanqpaq Daqbir-anr aernaeq lar ngae, sanqpaq Daqbir laqkhaq caer caeq, laqkhaq caer paq-aer ghae khoer, laqkhaq caer-eu maqngeur-eu, aqyawf-anr noeqshaq lar-euq mae. Aqyawf-anr khanqlanr lar-euq mae. Aqyawf-anr noeqaq lar-awr, aqyawf-anr noeqganr lar-awr nae, ngar mr-euq teu-aq maqtsaq nga, maqmr lawnmr ghaq hawr nga laer, aqyawf-anr noeqler-awr nae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Gav laer kur-eu tiq ghaq, myavmawr laer khawf kur nga. Teungae yamq lafkhoer, myavmawr Gav laer aernaeq nga. Miqyaer-anr tanqshar naeqlaf-awq, ngar laeq-ir mir-a. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Gav nae aernaeq lar nga. Daqbir-or, Miqyaer aernya-eu nawr smr jeq tser nya taef-a jeq. Nawq-anr yarkhaq dar-eu nawr aqgeu jeq geufle laer tiv, nawq-euq mirtsaq khoertav maef-awr shuf-eu shif khof byanni yashaq-eu yawbae jeq. Nyiq, nawr nawq-anr muir-eu tsawrhaq taelar gar bala smr siq byanni yacaev-eu. Smr, nawq-euq mirtsaq-anr nargawr gawrma smq nan byanni bi keuvle-eu aerngae, nawr aqgeu jeq geufle. Khoerngae, sanqpaq Daqbir noeqshaq duidui-eu mae. Aerlaw hawrkhawf ni aqyawf aer-eu, Ngaq-anr tsawrhaq-euq aqlaf-eu lafkhoer taqbi anr-ir naeqlaf. Ngaq-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer bi anrler naeqlaf-awq laer aer-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, Irsaqleqlav mirtsaq khoertav maef-awr shuf-eu shif khof maqngeur-eu, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq aqyawf-anr bala smr siq byanni tae-eu maqngeur-eu, Irsaqleqlav khoertav nargawr gawrma smq nan byanni bi keuvle-eu gar tsergeuf-eu mae. Khoernar, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nargawr gawrma bi keuvle-awr nae, daq-anr nae Beqlarseqba-anr keuvni, khoertav nar Yeqlursaqlaeq meuq-eu dawqpae larkeuv luf gar. Khoerngae, sanqpaq Daqbir nuinanq nuiyu anrlar-awr nae, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-euq mae. Miqyaer-or, hae, tiqjeq maqlaeq maqca-eu Irsaqleqlav tsawrhaq yawrzaq lof-aer dur-eu teudeuq-anr maqngeur-eu, ngaq-anr hawr-eu ngaq-euq nymrkhanq-anr lavsaef naeqlaf-awq. Aerkhawf nawq-anr shar ma laer. Khoerngae, Miqyaer Daqbir nuinanq nuiyu anrlar gar hawmawr nae-euq shir-eu mqtav ghaqkhaer-anr aernaeq-eu mae. Teunav nar ghaq-ar, nawq aqlaf cawq khof-awq. Miqyaer khoerlof-aer aer-eu naeq-aer, shir-eu mqtav ghaqkhaer khoer muiq-eu muiqdzer jav-eu Arlawrnaq laer kur-eu ghaq-euq caeryar-anr, caerbymr saqkhawf-anr naqler taq-awr nae jav-euq mae. Khoermirnae, myavmawr gav Daqbir-anr aernaeq-eu, Haeq khoergar lawrduq tsovler-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanqler-awq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ler-awq laer aer ngae tiqjawr, sanqpaq Daqbir yawkawr-aer aqyawf-euq dawqpae jawr-eu kuirlaf deuq kur-awr nae-euq, Arlawqnaq-euq caeryar le-awr, Arlawqnaq sanqpaq Daqbir lar gar hawmawr ngae, Sanqpaq-or, aqjeq janrlar le laer narhaq-eu mae. Sanqpaq Daqbir aernaeq-eu, Ngar Irsaqleqlav mirkhanq-anr keuvle-euq nargawr gawrma heu bi naqler-eu laer, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu gharduq lawrduq heugar ya tsov nga laer, nawq-euq mirtsaq yazeur nga, nawq-euq caerbymr saqkhawf heu yazeur nga laer lar-eu ma laer aernaeq-eu mae. Arlawqnaq aer-eu, Sanqpaq-or, maqya zeur-ar. Yawqngaef-aer yur-awr nae, hae, mawrner khawf teugar jawr mae. Teusaef-awr miqdzaq geuf-eu gharduq khawf mawrner lavlawq maqngeur nar, caerdiq lafghanq khawf heugar jav mae. Heudeuq nae yur-awr nae dzanpuiv-awr Miqyaer-anr lawrnaeq gharduq laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu gharduq yawqngaef-aer yur nae Miqyaer-anr uqduq maqtanq. Ngar arpoeq maqya bif-eu, ngaq-anr maqdeuq lar-eu jeq yur-awr nae ngar Miqyaer-anr uqduq maqtanq laer aer-awr nae, pyur bif-awr nae, caerbymr saeqkhawf khoer zeur-awr nae-euq, mawrner saef-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanq ngae tiqjawr, nargawr gawrma khoer naqler-awr nae-euq byov-ir-euq mae. Caerbymr saeqkhawf khoer ardanq bae ngae-aq pyur 50 byav taef-aer zeur-euq khoer, arsaq saqlar ngae-aq mirtsaq khoer yar khoer kawqkawq lanni zeur-euq khoer, yaerbof lafkhoer aertaq-euq shuir 600 byav bif-awr nae zeur-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoernar, arnan-aq, jawrduq khoertsanr-aq, uqduq tanqnymr nymrma tsovduq pyeuflar shaw-euq mae. Khoer-euq maeqhu tiq tanr khof tiq par khof uqhuq-ir lawnmr-aq, haeq heugar law hawr nga. Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqyo Irtsav lawrnaeq-eu laer ghae-eu Mawrliryav gawqjawq. Arlawq, teumirnae jawrduq heu tsanr-aq, iqnan keuvni-euq tsawrmyanr dov-awr nae, jawrduq heu tsanr iqnan keuvni javluf-a siq. Sanqpaq Daqbir nae Jeqbur tsawrhaq Arlawqnaq-anr nae zeur-euq. Haeq teumirnae, Irsaqleqlav mirtsaq-anr nargawr gawrma keuvle-awr nae, Miqyaer-anr tanqshar-euq mirnae, nuinanq nuiyu anrlar-awr, Miqyaer-anr tanqshar-euq, Miqyaer uqduq tanq-eu, Miqyaer guiqlanq shar-euq mirnae, nargawr gawrma khoer byov-ir-euq mae. Teumirnae, nargawr gawrma keuvle ngae aqjox-aer sharnoeq-eu tsaq nga laer aernar, garkawv heukawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq, oeq jeq ngaq jeq tiqkawv lof-aer haw-ir mawf mir-a. Aerkhawf, khoerjeq lafkhoer maqur ler minav-aer, Covid nargawr teu garkawv jir arcuiv aerkeuv mawf mir-a. Nargawr gawrma teu mirtsaq khoertav keuvle-euq teu-aq, nargawr gawrma garkawv povtser-eu tsawrhaq deuq aer-eu, AD 1350 khof-aq, Black Death laer kur-eu nargawr keuvle-awr nae, 200 juir ghaq dzaeqni shir ngaq jeq. Khoernar, 1918 khof-anr nae 1919 khof-anr keuvni-aq, teungae-aq, 50 juir ghaq dzaeqni shir-euq mae laer aer-eu mae. Khoernar, 1920 khof teukaq-anr smallpox laer kur-eu toevner nargawr baqdanae 45 juir ghaq dzaeqni shir ngaq jeq. Khoernar, 1981 khof-anr HIV AIDS laer kur-eu arlawq, ershir nargawr dovlar-awr nae, de, 1981 khof-anr dovlar-awr nae iqnan keuvni khawf javluf-a siq. Tsawrhaq shir-euq nanqmyaq sawr davlef nar, 30 juir ghaq dzaeqni shir-euq mae laer aer-eu mae. Khoertaf narhaq gar dzeurlaf ngae, 2009 khof-anr nae 2010 khof-anr keuvni-euq swine flu laer kur-eu arlawq, teu nargawr baqdanae nyiq khaq ghaq dzaeqni shir-eu mae laer aer-eu mae. AD 2014 khof-anr nae 2016 khof-anr keuvni Ebola laer kur-eu nargawr Gaqlaqnav mirkhanq-anr pyeuflar-eu khoer-aq, tiq myaer 1300 ghaq dzaeqni shir-euq mae laer aer-eu mae. Khoernar haeq iqnan Covid 19, Covid 19 Covid 19 keuv nargawr heudov lar-awr nae mirkhanq doeni-euq nyawq-ir luf mae. Sanqpaq Daqbir-euq zir-anr nargawr gawrma keuvle-euq khoer, daq-anr nae khoerbav Beqlarshiqba meuq-anr nyawq keuv-ir-eu lof-aer, hae iqnan nargawr gawrma heu laqbui mirkhanq-anr nae khoerbav Aqmeqlika mirkhanq-anr keuvni-euq shaqzaq zanqzaq-anr nae smrmuiq smrbaw, tiq ghaq-iq maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr nae myavpyawq narmaer jav-eu sanqpaq sanqma aqyuif aqtsu kharngeur ghaq-anr gaqdoe-ir-euq mae. Arlawq, teumirnae Covid laer aernar, Coronavirus Disease laer aer gar nae lar nga arlawq. Corona aernar aqdir aernar teudawq-aq, shir-euq uqkhov maqngeur nar uqdzanq laer aermawf nga. Dawq-aq zawr muiq-a. Paqlaq tsawrhaq tsawrmyanr teumyanr yur-awr nae-euq, tsawrhaq-euq tsawrmyanr myanr nar lo Toyota Corona laer khawf jav mae lawr. Nar teu-aq yawmuiq-a. Aerlawr khawf nargawr heu hmq-aq ghae gar nae-aq, khaq gar nae-aq, arlawq nyawq ler-eu awq gar nae-aq, teumirnae sanqpaq sanqma deuq aer-eu lof-aer khawf yayanr nga. Maeqtsanq tsanq, aqlaf zuif, arcuiv tiq ghaq tirghaq jawrkar, teumirnae yanr paq-aer ghae-eu deuq yayanr arlawq. Nar 19 laer aer-eu teubeu 2019 khof-anr pyeuflar-euq mirnae, teumirnae tsaqtsaq ni yayanr nga de. Nar sanqpaq Daqbir-anr nargawr gawrma keuvle-euq gar nae haw nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu aqdui heu nargawr gawrma keuvle-euq gar nuima aqjox yataq nga aernar, nuima maqya huiq nga, nuinanq nuiyu ya anr nga, Miqyaer-anr guiqlanq yashar nga. Teumirnae Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae Miqyaer shir-eu mqtav ghaqkhaer-anr aernaeq luf-aer lawr, teunav nar ghaq, nawq aqlaf gheukhof-awq laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae saflar paw aqdui guirdeuv yadeuv nga de. Haeqnymr uqshoe gui ghae-euq gar nae, uqshoe ja ghae-euq gar nae, 2 Saqmeuqlav deuvma 24-anr nae aqdui dzawgeuf-eu jeq heumyav jeq yurdov kar-eu. Ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer aernar, tiq ghaq-euq iqbax baqdanae 10 ghaq-anr coeq-eu mae. Sanqpaq Daqbir aqyawf nuima huiq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nanqmyaq ghovbawf-eu baqdanae, aqcawq maeqbawq mr-eu gar maqnarhaq-eu baqdanae, arlawq, Yorbaq laer kur-eu guirmaf-euq dzoeqsanr ghaq nae aernaeq-eu gar aqyawf maqnarhaq-eu mirnae, aqyawf nuima huiq-eu baqdanae, aqyawf iqbax baqdanae, Irsaqleqlav mirkhanq khanqlan ni nargawr gawrma-anr yadaq-euq mae. Nargawr gawrma baqdanae-euq 70000 ghaq, maqngeur nar 70000 ghaq shir-euq mae. Nar shir-eu khoerdeuq taef-aer maqngeur, shir-eu khoerdeuq-euq aqyuif aqnyir lawr, aqma aqda lawr, arkhaq arjuir ghaq, armuir arsaer arlam ghaq-anr nae yashaq-euq mae. Iqnan keuvle taq-euq nargawr lof-aer, tiq ghaq nar-eu baqdanae khoerghaq-anr shaq-eu taef maqngeur, tiq ghaq shir-eu baqdanae khoerghaq-anr deuq-eu taef maqngeur, khoerghaq-anr taf-eu, khoerghaq-euq aqyuif aqnyir, khoerghaq-euq cawq, khoerghaq-euq gar mr cawq, 10 ghaq 100 ghaq-anr coeq-a. Teumirnae, hae, taqngaer de, nawr iqbax mr-eu baqdanae nawq-anr taef-aer coeq-eu maqngeur. Nawq-euq paeqzaq-anr, nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq baqdanae maqmuiq-eu jeq mr nar, 10 ghaq 100 ghaq-anr deuq-a laer taqngaer. Hae, Lormav deuvma 5 deuvzaq 12 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq-euq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax javle-awr, iqbax baqdanae shir-eu jeq javle-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, shir-eu jeq tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav keuvle-euq mae. Hae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq aqjeq mirnae pyeuf-ir-eu la aernar, Aqdaq iqbax mr-euq mirnae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Aqdaq tiq ghaq-euq baqdanae tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax pyeuflar-euq mae laer. Aerkhawf, guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq ghae jeq-aq, Aqdaq tif taef-aer jawr-eu maqngeur, Aqdaq nyiq dovle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur oe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax-anr nae yabuq-ir-awr, iqbaxzaq maqngeur, tsawrshawr pyeuflar nya-eu mae. Teumirnae, tiq ghaq-euq baqdanae 10 ghaq-anr deuq-eu khoer, tiq ghaq-euq baqdanae 10 ghaq-eu muiq-eu jeq khawf dovlar nya mae. Nawr tiq ghaq baqdanae aqcawq-anr nuima muiq-awr cawba naeq nar, nawr tiq ghaq Yeqsur jan-eu baqdanae nawq-euq paeqzaq maqzaq, nawq-euq pudae khawf Miqyaer jawr paw ghoflar nya mae de. Aerkhawf, siqnya-awq. Tiq ghaq-euq baqdanae 10 ghaq-anr coeq-a laer, 2 Saqmeuqlav deuvma 24 deuvzaq 15 tiqpov par gui ma. Khoermirnae, uqshawq pawnae ardanq bae-awr tsaqtsov taq-euq aryamq-anr keuvni, Ya've Miqyaer nae Irsaqleqlav-euq khoertav nargawr gawrma bi keuvle-euq mae. Khoerngae, Daq meuq-anr nae Beqlarseqba meuq-anr keuvni, tsawrhaq 70000 ghaq, 70000 ghaq shir-euq mae. Teumirnae, sanqpaq Daqbir-euq baqdanae Irsaqleqlav tsawrhaq armuir armuir ghaq, armyaer armyaer ghaq yashir-eu mae. Nawq-euq baqdanae shaqzanq yawqghaq yawq-anr taqbi keuvle. Ngaq-anr Aqka laer kur-eu tiq ghaq-anr khawf noeqmawr lar nya. Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqliqkor meuq-anr deuv-ir ngae, heumeuq-anr kharjav-eu jeq deuv ghaq ngae, heumeuq-anr kharjav-eu jeq miqdzaq nae keuqdzae jir, biqdzae jir, lavcawv jir laer aernaeq-eu, Aqka laer kur-eu ghaq aqyawf myawqgur myawqganq-anr yaler-awr nae, khoeqgeuf-awr nae, aqyawf-euq saeqghawv-anr duqpanq taq-awr bijav-euq mae. Khoernar, tiqkhaeq ghae nar, meuq-eu meuqzaq tiq meuq-anr maqdeuv ghaq nya paq-aer maqghae-a. Aqir meuq laer kur gar deuv-ir ngae-aq, maqdeuv ghaq nya. Aqcawq nae Irsaqleqlav guirzaq ghawqmyani parbi deuv saef-a siq. Nar khoermirnae, Yawrsuv Miqyaer narhaq mae. Aqjeq mirnae la Miqyaer-or? Miqyaer aernaeq-eu, Nawmaf-euq saeqghawv-euq lafkhoer iqbax mr-eu tiq ghaq jawr-a. Khoernar povtser haw ngae-aq, arsaq saqlar ngae-aq, Aqka nga laer duq lar ngae, Aqka-anr khaqlo yur nae bisaef-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq paeqzaq mazaq-aer khawf, khaqlo yur nae yabi bisaef-eu mae. Teumirnae, iqbax laer aer-eu heu-aq, tiq ghaq-euq iqbax baqdanae 10 ghaq yar ghaq-anr coeq-awr, 10 ghaq yar ghaq-anr deuq nga laer mawrlar-eu mae. Maqsiq, Daqbir-euq daefzir-anr nargawr gawrma keuvle-euq khoer-aq, Daqbir nuima huiq-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr keuvle nga lawr. Iqnan nargawr gawrma heu nyawq-ir luf-eu, keuvle luf-eu, aqsurghaq tiq ghaq-euq baqdanae law maqsiq. Aqsurghaq-euq law khawf, arngeur-iq, nawq-euq baqdanae taqbi pyeuf. Nawr baqdanae 10 ghaq yar ghaq-anr deuq-awr coeq-eu jeq taqbi dovlar lawr. Teumirnae, haeq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Nargawr gawrma heu nuima huiq-eu baqdanae keuvle-euq, nuima huiq-eu hawr-eu nargawr gawrma laer aer-eu garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, nuima huiq-eu iqbax-euq arpoeq-aq zawrkhav-eu mae. Haeq ngar 2 Saqmeuqlav deuvma 24 deuvzaq 3 nae 4-anr keuvni gui ma. Khoerngae, Yorbaq sanqpaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer, nawq-anr tsawrhaq lanqnaeq-awr, nymq-mr jawrluf-eu tsawrhaq myavmaqtser 100 myav bimyaq lar-awr, ngaq-euq yawsanr pyeuf-eu sanqpaq-euq myavnuiv yamawr luf-ur. Aerkhawf, ngaq-euq yawsanr pyeuf-eu sanqpaq aqjeq ghae-eu heulof-aer bimr mawf-eu nya. Aerkhawf, sanqpaq-euq dawq Yorbaq hawr-eu guirmaf dzoeqdav deuq-anr ghaqler-euq mae. Khoermirnae, Yorbaq hawr-eu guirmaf dzoeqdav deuq sanqpaq jawr-eu garnae dov-ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nanqmyaq ghov-ir-euq mae. Nuima huiq-eu nga laer aqjox-aer siqlar la, aqjox mawrlar la laer aernar, nawr khawf de, aqjox siqlar la, aqjox mawrlar la aernar, maeqbawq bif ngae maqnarhaq-euq, nuinoeq nuidur bif ngae maqnarhaq nar, haeq teu mae. Nuima huiq-eu nga laer mawrlar-eu. Nawr aqcawq nuinoeq biflar ngae, maeqbawq biflar ngae, nuinanq nuiyu taq-awr nae narhaq nya ma laq? Narhaq nya nar yawmuiq mae. Teu-aq nawr nuinanq nuiyu anr nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf mae. Hae, sanqpaq Daqbir-aq, aqyawf-euq guirdzoeq aqda, guirmaf-euq dzoeqda, guirmaf-euq dzoeqsanr, sanqpaq-or, nanqmyaq heu pov gui-a maqtsaq-eu paq nga-i laer aer gar, aernoeq naeq gar maeqbawq bif gar maqnarhaq ni, aqyawf nuima huiq-awr, aqyawf sanqpaq geuf-eu mirnae khav-awr khav ghaq-awr pyaer ghaq-awr ngaeq ghaq-awr nae nanqmyaq bi ghov-ir-euq mae. Nawr par ghaqler-eu law hawrkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, maqghaqler nya de. Arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq pyeuflar la? Nuima huiq-eu teu-aq arpoeq yabif-a. Hae nymq-mr ngar, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 6-anr yawnymr nymr-aer gui mawf mir-a. laer aertaq-euq mae. Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Nawr nawq-eu daefzir-anr Miqyaer lavtsoeq gar geufmawf-eu nya laq? Maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf gar geufmawf-eu nya laq? Nawr Miqyaer nae bi lavtsoeq mawf nar, nuima huiq-awq. Nawr nuima huiq nar, Miqyaer nawq-anr lavtsoeq lar mae. Daqbir nuima huiq-eu mirnae, Miqyaer Daqbir-anr lavtsoeq-eu khoer-aq, nargawr gawrma bi keuvle-awr nae 700 ghaq byanni bishir-euq mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za mawf nar, nuinanq nuiyu taq-awq. Nuinanq nuiyu taq nar, arlawq, nuima huiq nar Miqyaer lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu taq nar, Miqyaer guiqlanq yawdzanr bif ma laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Daqbir nuima huiq-eu baqdanae nargawr gawrma keuvle-euq mae. Nawr nuima huiq nar, maqmuiq-eu tiqjeq-aq, keuvle-eu yawduq baw mae de. Haeqnymr ngar Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 geufmawf nya. Yaerbof yaerdawq haeq laer aertaq-euq mae. Nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima-aq, coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae. Iqnan nawr nuima huiq nar, nyiqshawq nawr ya coq-ir mae de. Nawr jamaw maw nya-eu tsawrhaq maqngeur khawf, jamaw maw nya taef-a. Iqnan nawr tiq ghaq paq-anr nuima huiq nga laer yamawr nar, nyiqshawq aqjeq keuvlar-eu tsaq, aqyawf daefzir coq-ir-eu jeq keuvle-eu mae. Hae, sanqpaq Daqbir nuima huiq-awr nae Irsaqleqlav-euq nanqmyaq gui-euq baqda mirnae, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mr-euq mirnae, Miqyaer maqkhaer-eu jeq, Miqyaer maqaer-eu jeq mr-euq mirnae, aqyawf-euq mirkhanq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq khoertav nargawr gawrma keuvle-euq mae. Teumirnae, nawq-euq daefzir-anr maqmuiq-eu jeq maqbi keuvle mawf nar, nuima maqya huiq nga, nuinanq nuiyu yataq nga laer aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Teumirnae haeqnymr aqduimaf nuima huiq-eu hawr-eu nargawr gawrma keuvle-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzeurlaf-euq nyiq jeq aqjeq jeq laer-a laer, tiq, tiq ghaq-euq iqbax baqdanae 10 ghaq-anr coeq-awr deuq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima huiq-eu iqbax-aq, arpoeq khavdui dui-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, nuinanq nuiyu anr-awr laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-awq. Haeq heu baqdanae arsaq saqlar ngae, nargawr gawrma khoer naqler nya-euq mae. Sanqpaq Daqbir aqyawf nanqmyaq ghov ghaq-anr nae ghoflar ngae, aqyawf noeqganr lar-awr, noeqpov lar-awr, aqyawf iqbax sharpyaeq-eu mae. Ngar iqbax barma huiq-eu iqbax mr-euq nga laer aer-awr nae Miqyaer-anr tanqshar-euq mae. Khoerngae tiqjawr, aerkhawf iqbax mr-euq nar, iqbax sharpyaeq-eu naeq-aer maqmuiq-eu jeq, yawdoer jeq tiqpov taef-aer byov-ir laer maqngeur-a de. Hae, Miqyaer aqyawf-anr bitser-euq mae. Aqgeu jeq geufle, heu smr jeq tser-awq. 7 khof byanni maef-awr shuf-eu gar daq-eu laq? Maqngeur nar bala smr siq byanni nawq muir-eu tsawrhaq nawq-anr tae gar geuf-eu laq? Maqngeur nar 3 nan byanni-euq Irsaqleqlav mirkhanq-anr nargawr gawrma bi keuvle-eu laq? Arsaq saqlar ngae-aq, nargawr gawrma keuvle-eu jeq-anr aqyawf tsergeuf-euq mae arlawq. 2 Saqmeuqlav deuvma 24 deuvzaq 10 lafkhoer aertaq-euq, khoernar, Daqbir tsawrhaq-euq nanqmyaq yurghaq ngae, aqyawf-euq nuima noeqshaq lar-euq mae. Khoermirnae, Daqbir Ya've Miqyaer-anr aernaeq-eu, Ngar heulof-aer mr-awr huiq-eu iqbax mr-euq mir-a. Aerkhawf, nymq-mr ngar nawq-anr guiqlanq shar ma. Ya've Miqyaer-or, nawq-euq kuirlaf-euq yawlaeq yawca yurdzae naeqlaf-awr, iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Hae teumirnae, laeq-ir ngae laeqbymr tawv nya-awq de. Laeq-ir ngae laeqbymr tawv peuq-awq. Nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha-euq iqbax aerdov-awr laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer-aq, iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer khawf aertaq mae. Aqdui yawqha-euq iqbax aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq laf-eu mae. Nawr, nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq daefzir lafkhoer, iqbax maqshar pyaeq-eu jeq javle laq? Iqbax maqshar pyaeq nar, iqbax naf-a de. Naf-a aer-eu teu-aq, taqdawq nar naf yawkan. Teumirnae, Nawq-eu daefzir lafkhoer iqbax anrluf nar kanteuvni javluf-a. Laqkhaq maqcaer-a, nuisar maqof-a, nuima maqzif-a, nuima maqmuiq-a. Teumirnae maqsiq tiqghaq navnav jawrsar maqdov khawf, iqbax maqshar pyaeq mirnae lawr maqsiq. Teumirnae nawq-eu daefzir nawq-eu zawqjir hae aqdui aqkaqzaq-eu tsawrjeuq-eu iqbax khawfni-euq aqjeq jeq-eu iqbax javlar. Maqmuiq maqshawr, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv aqgeu jeq-eu iqbax javlawr hawrkhawf, Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq, Miqyaer-anr aernaeq-awq. Yadaq-eu arcuiv navnav yadaq-eu bawm. Aerkhawf Miqyaer-aq iqbax pyaeq-eu Miqyaer mirnae, iqbax pyaeq-awr nae doerdzaeq-eu jeq maqbi keuvle-a. Hae, sanqpaq Daqbir iqbax sharpyaeq-eu mirnae, khoer 700 ghaq 70000 ghaq yashir-a yashir-euq mae. Aerkhawf aqyawf iqbax maqshar pyaeq lawnmr-anr ngar dzaeq, khoermyav maqtser tsermyav yarmyavni-euq parya daq-eu law maqsiq. Iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer maqmuiq-eu jeq keuvle taq-awr javlar laf. Nawr iqbax sharpyaeq nar maqmuiq-eu jeq khoer naqler-awr nae, nawr iqbax maqshar pyaeq nar maqmuiq-eu teu, teumyav maqtser par keuvle gar maqya puq maqya mawr-a laer maqaer nya. Teumirnae nawr nuinanq nuiyu taq-awr laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq nya-eu tsawrhaq pyeuf ma laq. Teu-aq, yawlaf dawr ga ghaq baq-eu tsawrhaq maqngeur-a de. Heulof-aer mrnya-eu tsawrhaq, nuima dawrcoeni ghae-eu, nuima khaqduq ni ghae-eu, nuima yawkhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Nawr jir mrghanr-awr nae, mrdeur-awr nae, nuinanq nuiyu taq-awr laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-awq. Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae nawq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf mae. Nuima huiq-eu hawr nargawr gawrma garkawv tafler-awr nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrtsir maqtsir ni arpoeq ghawqmyani bif peuq-eu mae. Sanqpaq Daqbir de, aqjox nga laer aernar, aqyawf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer lawrduq tsov-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu laer le ngae, arlawq naq caer yar lekeuv-awr aernaeq ngae, arlawq naq yawf ngaef yur-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq-awq laer aer-eu mae. Aerkhawf sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar yawf ngaef-aer yur-awr nae maqlawr naeq laer aer-eu mae. 2 Saqmeuqlav deuvma 24 deuvzaq 24 lafkhoer aer-eu, Teulof-aer maqngeur-a. Ngar nawq-anr arpoeq kharngeur-eu lof-aer bif-awr nae zeur ma. Ngar ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer-anr arpoeq maqbif ni yawf ngaef-aer za-euq jeq yur-awr nae dzanpuiv-awr lawr-eu jeq maqlawr. Khoernar, Daqbir pyur 50 sheker bif-awr, caerbymr saqkhawf hawr-eu mawrner zeur-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Teumirnae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu aerngae tiqjawr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aerngae tiqjawr, arpoeq bif peuq-awq de. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arpoeq maqbif peuq-aer taqghae. Haeq nawr tserbymr tiqbymr bif-eu teu Miqyaer-anr arpoeq bif-eu jeq pyeuf mae. Nuima keuv-awr nae parbif dzaeq-eu teu Miqyaer-anr arpoeq bif peuq-eu jeq pyeuf mae. Nawr yamr-eu jeq yawmuiq-aer nuima ghawrmawr keuv-awr daefzir lawrnaeq-awr tsawrhaq-anr mrnaeq-eu navmaqtser Miqyaer-anr mrnaeq-eu ma laer aerngae tiqjawr, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Nawr yamr-eu jeq yawmuiq paq-aer mr ngae teu Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf ma. Nawr Miqyaer-anr arnavni lawrnaeq peuq-eu le. Arnavni shaqdaef shaqnav anr-awr arnavni nuima keuv-awr nae mr peuq-eu le. Haeq sanqpaq Daqbir lof-aer nuima taq-awq. Nawq-anr maqdeuq lar-eu jeq nawr maqya laejae, nawr arpoeq maqbif-aer lawrnaeq-eu jeq taqbi pyeuf. Haeq khoermirnae Miqyaer aqyawf-euq shardawq-anr narhaq naeq-eu mae. Haeq ngar Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq Lurkaf deuvma 7 deuvzaq 47-anr gui mawf nya. Lurkaf deuvma 7 deuvzaq 47 aer-eu, Ngar nawq-anr aernaeq nya. Aqyawf-euq iqbax ghawqmyani bipyaeq-eu mirnae, aqyawf-euq gaq-eu jeq khawf myaq-eu mae. Heu-aq, zaqmiq aqbur tiq ghaq, aqyawf maqmuiq-eu zaqmiq aqbur laer aertaq-euq mae. Arlawq, uqcif pawlar-awr nae tsir, zawr poeq-eu tsir, martsaf daepav-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir-anr shaevsaef-awr nae aqyawf uqduq tsaerkanr nae shifgui naeq-eu mae. Nar heugar jawr-eu tsawrhaq deuq, ur teu navnav ghae aqjeq-eu lavcawv nga teu, teu anq-awr nae shaqzaq zanqzaq-anr cawba-ir lawnmr-ma arnavni muiq-eu nga laer aer-eu gar, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu mae. Hae zaqmiq aqbur teughaq iqbax pyaeq-eu jeq ghawqmyani za-euq mirnae ghawqmyani bif peuq-eu mae. Miqyaer nawq-euq iqbax pyaeq-eu mae. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq arnavni noeqmuiq nya-eu le. Yawqghaq navluf huiq-eu iqbax bipyaeq-euq ma de. Kalizaq Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, shiqbuir lanma ircaeq shiqbuir lanma-anr maqya ir, naef-eu zaqkhav geufcaeq naef-eu zaqkhav maqgeuf ni Miqyaer-euq zaq yageuf lar-euq beu. Miqyaer nawq-eu huiq-eu iqbax pyaeqnaeq gar nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya ma laq? Sanqpaq Daqbir Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq duidui mae. Nargawr gawrma khoerbi naqler-eu mirnae noeqmuiq-eu mirnae, aqyawf yawf ngaef-aer maqngeur. Arpoeq bif-awr nae lawr-eu jeq, pyur bif-awr nae lawr-eu jeq, aqyawf lawrpeuq-eu mae. Nawr lawr nae arnavni lawrpeuq le, arnavni nuima keuv, arnavni daefzir lawrnaeq peuq le. Hae, aqyawf lawrnaeq peuq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr nae nargawr gawrma bi naqler-euq mae. Nuima huiq-eu jeq hawr-eu nargawr gawrma aerngae, dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga laer aernar, guiqlanq shar-eu baqdanae nargawr gawrma byov ir-euq mae. Arlawq, khoerjeq 2 Saqmeuqlav deuvma 24 deuvzaq 25 lafkhoer aertaq-euq, khoernar, Daqbir yave Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr tsov-awr, dzanpuiv-awr lawr-eu jeq hawr-eu cawqcawq taf-eu lawr-eu jeq lawrnaeq-euq mae. Khoerngae, Yave Miqyaer mirtsaq-euq gharduq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq-awr, Irsaqleqlav-anr nae nargawr gawrma khoer bibyov ir-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui-anr shaqzanq keuvle ngae, nargawr gawrma keuvle ngae, guiqlanq yashar nga de. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer aertaq-euq-aq, guiqlanq shar-euq mirnae nargawr gawrma khoer bibyov ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawq-euq daefzir lafkhoer, nawq-euq zaqjir lafkhoer maqmuiq-eu jeq aqgeu jeq keuvle taq laq? Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-awq. Miqyaer-anr tanqshar-awq. Nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer-anr sharpov-awq. Jaceuq deuvma 91 deuvzaq 15 lafkhoer aertaq-euq, aqyawf ngaq-anr kur ngae, ngar aqyawf-anr ngaeqkhof naeq ma. Aqyawf-anr gardzaq garkawv keuvle ngae, ngar aqyawf naeq-aer jawr ma. Ngar aqyawf-anr bibuq ir-awr, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr tanqshar nar, Miqyaer-anr sharpov nar, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr shardawq narhaq-awr nae ngaeqghae naeqlaf ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae aqdui-euq khoertav shaqzanq nargawr keuvle ngae, aqdui aqjeq mirnae keuvle-eu la laer povtser-awr nae, iqbax anr nar, iqbax sharpyaeq-awr, aqyawf-anr lawrnaeq paq-aer geur-eu jeq lawrnaeq-awr, aqyawf-anr guiqlanq shar kar-eu. Hae, nuima huiq-eu hawr-eu nargawr gawrma keuvle-euq garkawv heukawv-anr nae, sanqpaq Daqbir-euq garkawv-anr nae, aqdui dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqpov par aer ma de. Aqjeq mirnae la laer aernar, hae, tiq ghaq-euq iqbax baqdanae 10 ghaq yar ghaq-anr coeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima huiq-eu iqbax teu arpoeq khav gar nae-aq, smr jeq tiqjeq, nuinanq nuiyu taq-awr laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arpoeq bif peuq-awq. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Teumirnae aqdui daefzir khoertav, nawq-eu daefzir khoertav, shaqzanq nargawr aqjeq keuvle taq-euq lawr hawr khawf, hae mirkhanq khanqlan ni Covid 19 nargawr gawrma heu keuvle taq-eu khawf, hae aqdui Miqyaer-anr sharpov kar-eu. Nargawr gawrma teu aqdui-anr maqya keuvlarni, aqdui yabuq ir ni, aqdui Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef kar-eu. Yawqghaq navluf Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-awq laer ghaq bifmawf nya de. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-anr nae oe-euq nuisar of laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr javluf-ur. Guiqlanq huiqma.